Modimo le sa itseng diphoso. Modimo o bua le rona hoseng hona ho Isaiah kgaolo ke a borobong ho tloha temaneng ya pele ho emisa temaneng ya bosupa. Lentswe la Modimo le sa itseng diphoso. Modimo o bua le rona ka lentswe la ona testamenteng ya kgale, Isaiah kgaolo ya borobong ho tloha ka temana ya pele ho emisa temaneng ya bosupa. Isaiah chapter 9 from verse 1 to 7. Lentswe la hao empa lefifi le keke la nna la eba teng lefatsheng le leng tsietsing jwale. E re ka ha mehleng ya pele a swabisitse lefatshe la Sabulone le la Naftali, mehleng ya qetello tla tumisa naha e sikang le lewatle le e mosewane wa Jordane, e leng Galilee wa baditjhaba. Setjhaba se neng se tsamaya lefifing se bone lesedi le leholo, lesedi le kganyeditse ba ahileng naheng ya moriti wa lefu. O atisitse setjhaba, o se sitsitse ka thabo e kgolo. Ba tla thaba pontsheng ya hao jwalo ka ha o thajwa mohlakotulo, le jwalo ka ha o thaothwa dithepa tsa kgapo. Hobane joko eo se neng se jara le thupa e neng e otla mahetla a sona, le molamu wa mohlorisi wa sona o di robile jwalo ka ha entse mohlamidiane. Hobane seeta se seng le se seng seo motho a tla ntweng a se rwetse, le kobo e nngwe le nngwe e sudubaneng mading di tla kgelwa mollong, di tjheswe ke malakabe a ona. Bane re tswaletswe ngwana, re neilwe mora borena bo beilwe mahetleng a hae, mme o tla bitswa moeletsi ya makatsang, Modimo matla, Rabosafeleng, morena wa kgotso, hore a hodise mmuso le ho tlisa kgotso e sa feleng teroneng ya Dafita le mmusong wa hae. O tla o tiisa, a o tshehetse ka toka
le ka holoka jwale le ka o sa feleng. Tjheseho ya Jehova wa makgotla e tla etsa ho. Lena ke lentswe la Modimo, se ka Modimo ka hlonolofatsa lentswe lao. The light of God shines in the world. Lesedi le fihlile. The light has arrived. The people that walked in darkness have seen a great light. They that dwell in the land of shadow of death, upon them hath the light shine. Matsatsing ana ao lefatshe le aparetsweng ke diketsahalo tsa bofifi tse sisimosang pelo tseo re bonang di etsahala letsatsi le leng le le leng. Ke dintwa tse isang dipolaong le dipolayanong, moo batho ba tsohelana matla eka ke dinyamatsana le dibatana. Ka mora bona ho sala meokgo le ba okomaqe ba tahlehela. Empa ka hara lefifi lena la ba ileng ba tsamaya lefifing la lefu ka baka la tahlehelo, ba qetella ba bone lesedi. E seng lesedi fela, empa lesedi le leholo. Ke lesedi lena le kganyeditseng ba ahileng naheng ya moriti wa lefu. E se le nako jwale a mang a malapa dutseng ditulong tsena tse ka pele a iphumaneng a ahile naheng ya moriti wa lefu. Empa mokgatlo wa bontate ba ho rapela ba bone ho hlokahala hore re tlo hopotsa le ho hopotsana hore setjhaba sena seo maobane se ileng sa iphumana se tsamaya lefifing, lesedi le kganyeditse ona malapa ana a neng a tsamaya le ho aha naheng ya moriti wa lefu. Morena wa Syria le morena wa Israele ba kopanya matla ho hlasela Juda le ho tia mmuso wa Dafita setulong sa ona. Maikemisetso ke ho beha morena ya tla etsa se ratwang ke bona, the puppet king, ya tla laolwa ke bona. E le hore ba tsebe ho nka taolo le matla a mabotho a Juda, hore a tla ba tsietse a ba lwantsha Assyria, mme morena Ahase wa Juda o kenwa ke tshabo le thuthumelo. O kena selekaneng le Assyria le ho ikopa hore hlasele Israele mmoho le Syria. Sena se ile sa etsahala. Makgotla a ntwa a Syria a hlasela Israele ho tswa ka leboya ho ya borwa, mme ba senya mahae, ba bolaya bana le basadi ba bangata le ho isa ba bang ba bona bokgobeng le kgolehong. Dibaka tsohle tsa Zabuloni le dibaka tsa Neftali di entswe hore di sale le masupi di le lefela, hobane ba neng ba dula ho tsona ba hapilwe ke sewa. Ena ya eba nako ya bofifi,
sebakeng sa karolo ena ya naha. Mahlatsipa ha ya ka ya eba batho bana fela, empa Israela yohle ya fetoha mahlatsipa ntwena letsohong la Baasiria ba o qetellang kanono di shebang ka ho Bajuda. Ena ha eba nako ya bofifi ho Israele esita le ho Juda ka boyona. Batho ba teng ba iphumana ba phela ka hara lefifi lena la bonkantjana la lefu. Morena wa Juda a rapela metingwana, boetsadibe ba eja sitsi. Morena wa Juda a fetoha lekgoba la metingwana, a laolwa ke metingwana. Boikakaso le boikgomoso le tahi ya ba tsona tse busang lefatshe la kajeno la nako eno. Ena ya eba nako eo bobe bo pepesehang ka yona, hobane jwale motho o tsamaya lefifing. Ana ke maemo a o tlhawe e re behang bona, lebaka ke hobane paradieseng bohle re ile ra fa Modimo mekokotlo ya rona, ra lebala ka ona. Rona ba hlaetseng le ho tswallwa sebeng ya eba lefifi leo re hlokang ho pholosa lona ke mohau ona wa Modimo fela hore re tswe ka hara sebeseng. Lefu haholo la baratuwa ba rona le re beha ka hara lefifi. Empa Isaiah o re ya fihla nako eo re tshwanelang ho tswa ka hara lefifi, re bone lesedi, re bone setswe ke lona. Lefifi lena la lefu le entse re se thabele letho, re se thabiswe ke letho. Ke ka hara lefifi lena mo re qetwang ke tlholohelo ya moratuwa enwa eo re neng re morata. Ha o le lefifi, ha o letho seo re se bonang se setle ka pela rona ntle le bohloko bo re apereng. Empa kajeno sona setjhaba sena se neng se ahile ka hara lefifi se bone lesedi le leholo. Lesedi le boniseditse ba ahileng naheng ya moriti wa lefu. Tshebeletso ya kajeno ke e le fallisang ho tloha ka hara lefifi la moriti wa lefu, me le beha leseding le tla kganya ka ho sa feleng. Bohloko ba ho ba ka hara lefifi baratuwa, nako e telele ke hore o sitwa ho fola. Ha o ikelellwe hore o dutse ka hara botso bona ba lefifi, o phela ka dipidisi tse o thobang maikutlo, o phela ka dinalete tse thotofatsang bohloko ba ka hare wena, o fihlela o nahana hore o taolong ya maikutlwana a tetebetseng, o ikutlwela bohloko, o tsamaya o keleketlisa meokgo ha o dutse o le mong, o sena letho seo jang. Bophelo ba hao bo hana o ya pele, o a ritsa hobane ha o so fole. Kae o kopana le dintho tse kgepholang leqeba la hao ha e ka le batla ho fola. Lesedi le leholo le tlile, le dutse hodima lona kajeno ho le lokolla ditlamong tsa lefifi le tahlehelo ya bophelo tseo le fetileng ho tsona ka mora ho ba tlasa moriti wa lefu. O jwale seng le dikgwedi, ba bang ba ya selemong ba tsamaya ka hare ho ona. Lesedi lena le leholo le tlile, mme ke lentswe la Modimo leo re arolelanang le lona hoseng hona, mme ke lona fela le tla lokolla
ka hara mahlahlela a le tlamileng a lefu le tahlehelo tseo le leng ka hara tsona, tseo le kentsweng ke lefu la moratuwa wa lona ka hara tsona, ke lentswe lena fela la Modimo le fetohang matshediso a sebele ka hara bophelo ba lona. Pholoso le sohle seo le se hlokang ha le tsamaya ka hara lefifi lena le tla di fumana ka hara lesedi lena le leholohadi la Modimo. Lena e boetse ebile ke lesedi le tla le bonesetsa mohla Jesu a tlang, mme re tla mmona hantle le ka hara lona. Mohlang oo lentswe lena la Modimo le re bafu ba tla tswa mabitleng, ba ntseng ntle ba tsohele botle, ba ntseng bobe ba tsohele kahlolo. Lesedi lena le tlile leo Esaia a re bolelang ka lona ke lesedi le bonesetsang ba lefifing jwalo ka rona ka dinaheng tsena tsa Galileya tse ileng tsa qetella di aparetswe ke botsho bona ba lefifi. Mo naledi e ntle ya botjhabela sedi la ditjhaba le tlang ho bona ka tsela eo lefatshe le sitwang ho utlwisisa. Ha Isaiah a ngolla batho bana ba neng ba le ka hara lefifi, mme a ba bontsha lesedi lena le leholo. O re lena ha se lesedinyana fela, o re setjhaba se neng se tsamaya lefifing se bone lesedi le leholo. Lena ke lesedi le neng le tla tlisetsa ba senang kgotso hore ba fumane kgotso le ditlhonolofatso tsohle tseo ba neng ba di hloka. Le haeba ka mora lefu la moratuwa wa hao o iphumana moya wa hao o aperwe ke mahlomola, lesedi le tlile. Sedi la ka ha o hloka kgotso, ha o hlobaela pelo e hana o tela. Esaia wa o hopotsa hore o lokela hore Esaia o tla ho nna le lona ba lefifing lena mo lefu le re tshwereng, mme o re setjhaba se neng se tsamaya ka hara lefifi lena leo ba sa boneng lesedi ho lona. Lesedi le leholo le ba etetse, lesedi le kganyeditse ba ahileng naheng tsa moriti wa lefu. Potso eo nka o botsang yona letsatsing lena ke hore na wena o bona lesedi lena leo kganyetsang ka hara lefifi leo leng ka hare ho lona, mo keneng ke tshabo, mo moriti wa lefu o apereng. Ha
haeba re ne re lebala Isaiah wa re hopotsa molemo wa lesedi lena ke lesedi la bophelo kganya ya Modimo Ntate le mohau wa hae Jesu lebitso le letle le tshedisang pelo bitso le tlisang bophelo ba etsa dibe ka jeno rona mmoho le bontate ba thapelo re keteka bophelo hobane re tswa bofifing ba tahlehelo ya bontate bana ba thapelo ba re kileng ra rapela le bona rona ba o pele re nang re tsamaya ka hara lefifi ho sengona dintho di fetohile ka hara bophelo hobane lesedi le tlile re bone lesedi le leholo lesedi lena le kganyeditse rona malapa a bontate ba thapelo ba ne ba ahile moriting wa lefu bohloko ba lefu bomme le bontate bo tla o fetola lehlanya bo o fetola mojaki mo e leng haeno ha lefifing mme wa ikwalla ha o batle ho bona batho ha o batle ho utlwa lentswe la motho ke naheng ena mo lesedi la o seng rona le tlileng le a re tlosa ke nako to relocate to the light of God mo bophelo bo leng teng lefifi le ne le le teng maobane le keke la nna la e ba teng naledi entle ya meso Kara lefifi la o lahlehelwa mo dipotso tsa hao di sa feleng re a hopotsa jwalo ka baneng ba profetelwa ke Isaiah mehleng eo lesedi le tlile ena ke kganya eo Isaiah temaneng ya boraro mo re badileng teng a re atisa ditjhaba a bile a sitswa ka thabo ka mantswe a mang meokgo e neng e keleketla mahlong a bona ya hlakolwa ena a se thabo fela empa thabo e kgolo o re ba tla thaba pontsheng ya hao jwalo ka o thajwa mohla kotulo le jwalo ka o thautuwa dithepa tsa gapo ka jeno re hapile bophelo bo botjha nyakallang ka hara lesedi lena leo re fumanang le re bonesetsa hore hopotsa hore ka hara lefifi ka hara kganya o a phediswa mme o tlameha o ntse move wa o tswa ka hara lefifi leo leng ka hara lona la bophelo mo re tsebang hore o fumana bophelo bo botjha mo o seng ho sena hobaneng mo o seng ho sena hoja mo o seng ho sena hane a le teng letsatsi lena leo re ketekang ho tla wa lesedi ha re le hopotseng rona mmoho le lona hore lena ke letsatsi la tshenolelo a revelation day ya tsentle tse tlang di lebile mo lesedi le leholo le hlolang le ho feketsa lefifi temaneng ya bone Isaiah hore o ba dijoko yeo re neng re jara le thupa eneheng yo tla mahetla a sona le molamu wa mohlorisi wa sona o di robile jwalo ka entse mohlamidiane le haeba ha re utlwisisi hore o jarile joko ena ya bofifi nako e kae le hore e ne e o imetse ha kae mohlomong re keke ra utlwisisa ka moo o neng o eka thupa ena e o otla mahetleng ka teng ha kae
mohlomong re ke ra utlwisisa bohloko bone mo le mahetleng a hao ba dikoloto tse neng di o hlwele setha di o hlorisa ka jeno Isaiah o re ke o hopotse wena mme wa ka le wena ngwana wa ka eo ntatenwa wa thapelo e ne e le tshiya ya bophelong ba hao tsena tsohle tse neng di o hlorisa ka tsela ya mohlolo ha lesedi lena le fihlile le wena jokong ena ya mofifi ka jeno e robilwe lesedi le re tjhabela ho sengona le re tlisetsa kganya ya modimo le re tlisetsa bophelo bo botjha moefangedi Johane kgaolong ya pele temana boraro ho isa ho ya bohlano a re dintho tsohle di entswe ke lona mme a ra dintho tse leng teng ha o letho le entsweng ka ntle ho lona bophelo bo ne bo le ho lona mme bophelo e ne le lesedi la batho mme lesedi le kganya lefifing mme lefifi a la ka la le amohela. It's up to you hore o amohela kganya ena kapa o e block. Kajeno re le bontate ba thape ha re tlisa lesedi lena ho lona jwalo ka malapa ba kileng ba rapela mmoho ho lona ka hara lefifi lena leo le kileng la iphumana le le ka hara lona le amohela lesedi la Morena Jesu kapa la le rejecta. Mohlodi wa lesedi lena ke tswalo ya Kriste. Isaiah o sheba pholoso ka mohau ka tsela e fapaneng. Ona ke mohau o re amohelang ka thabo hobane lesedi le tlile ho ba Israele ba ka nako eo kgatello tlasa ba Syria di ba katohile ke setjhaba se lokolohileng kgole ho joko eo ba neng ba e jarile e tlositswe ka jeno dikobo le dieta thapo le dirolo tseo le kileng la di rweswa ka hara lefu di a tjheswa hobane ha re di hloke. Ntwa e fedile verse 5 kapa temana bohlano Isaiah o re hobane seeta se seng le se seng seo motho a tla ntweng a se rwetse le kobo e nngwe le nngwe e sedubaneng mading di tla kgelwa mollong di tjheswa ke malakabe a ona. Sena ke setshwantsho seo re fumanang se le setlehadi seo Isaiah ka letsoho la hae a re rallang sona hore le hara lefifi lena jwale le rona re santsane re ka tswa jwalo ka setjhaba sena se tsamaileng lefifing mme ra bona lesedi lena le leholohadi. Kajeno re tlisa lesedi ho lona bomme le bontate moeletsi ya makatsang eo leleme la Seheberu leo le mohlodi wa sengolwa sena ha le hlalosa hantle a reng ha se wa lefatshe lena moeletsi ke a re fang keletso nakong tsa rona tsa ho dubeha nakong tsa rona tsa ho ferekana ke moeletsi ya bohlale bo lefatshe le tla sitwa ho fa lona enwa ke mora ya tlisang bohlale bo tswang ho ntate ho rarolla mathata ao lelapa la hao le leng ka hara ona ho sengona ao sitwang hore o itharollele ona ao sitwang hore o tle ka dikarabo hodima tsona hobane ke lefifi enwa ke Jesu eo ntate wa thapelo ha mo hlalosa hantle a reng ke ankora ya moya ke modimo wa matla ya fekeditseng sera se re potaputileng eo sefapano sa hae se re lwanelang dintwa o matla ohle e leng se mo qohollang to become exceptional ka hara medimo ana e mong ke morena wa marena ke kgosi ya dikgosi ya matla ohle ya tlileng ka sebopeo sa botho bophelong ba rona hore re tle re utlwisise seo bophelo bo leng sona ho tswa ho ya phelang e seng ya phelang fela ya ileng a shwa a ba kena lebitleng a tswa bafung lena ke lesedi le tsebang the taste of death hobane o bua ka ntho ya ileng a kena ka hara yona a ba tswa ha re bolelle fela ka lefu empa wa le tseba ebile o le hlotse mme rona
ba meheng ba tsamaya ka hara lefifi lena la lefu. Wa re bonesetsa hoseng hona ke ra bo sa feleng hana qalo hana qetelo ke wa ka ho sa feleng ke morena wa kgotso, the Prince of Peace. Ke sohle seo rona kopanong ya kajeno re se hlokang, kgotso le kgutso tsa moya ka morao ke tekwa ke tsenene ya lefu. Hara lefifi lena re hloka kganya ya Modimo, lesedi lena le tla re tjhabela ka ho sa feleng. Morena wa kgotso ka hara lefifi la bonkantjana leo Israele e iphumaneng e le ka hara lona. Isaiah o fetoha ya fupereng molaetsa ona wa tshepo, o bua ka ho tla phaganya ya bophelo. Jesu ka sebele, Kriste ka hara lefifi la bosiu le ho hlobaela manyeloi a tla fupere the same message bakeng sa badisa ba meraka sa lesia le tla tswalwa le robatswe sejelong hara lefifi la hara mpa ya bosiu moo dipidisi di seng di sa etse letho, moo tsielehileng, moo kolobisitseng mosamo wa hao ka dikgapha. Ke sa tla jwalo ka Isaiah fela dilemo tsena tse fetang 2,000 ke sa fupere molaetsa ona wa tshepo sebakeng sa hao ya neng a dutse mahlomoleng le ho tsamaya lefifing la tahlelo. Ke re lesedi le tlile. Mohlomong ho thata hore o le bone, mohlomong o leka ho le utlwisisa, ngwana mme tshepo e sa le teng. Le haeba o ne o nyahama, le haeba o ne o kgathala ke seo bophelo bo se lahlelang ho wena, lesedi lena le kganyeditse le wena ya ahileng naheng ya moriti wa lefu. Ke nako ya hore o falle, relocate out of the darkness ya lesedi moo tla fumana phomolo teng, hobane lesedi le tlile, mekganya ya lona e o tjhabetse. Re bina le wena sefela se setjha, ke buletswe phatlalatsa kgoro ya lehodimo, sefapano se ntjhabela ka kganya ya lerato. O re ha qetela mminathabo o mokakang mohau wa Modimo, kgoro e buletswe e buletswe le nna. Kgotso ya Modimo e fetisang kutlwisiso yohle ya motho e boloke pelo tsa lona le kelello tsa lona ka lebitso la morena Jesu eo maobane e sa le morena kajeno, e santsane le morena le ka hosane e tla dula e le morena.